Hello guys, welcome back to another video. Phat hichan nungin dama YouTube friends ho toh kimuto thei dinga i um kit tah jeh uvin kipa thu kahin seiyin. Chule koi tabang hijongle, ibonchauva ka nam mipite jouse Advance Christmas kahin peuve o. Salam kahin bol e. Ipi hile, tuni nikho a hi keiho lamtinga ka kalsong kit ding kahi tan. Eihon chu apat na pat ahin chaichat na ve u hitin, tuni itobang kitoh ding ham vang chu akihe poi. Chule amun ho hi nidanga chu tui ana kiveina mun khat ahin. Ahinla tuhin vang loi le bong ho, loi ho ti tau dina, gancha ho ana kibol nau mun chu asoh ahi tan, ahinla tumasang jep ma chu loi va a che ho nisa lhum kona loi ahin hoi to pet nauva hi mi husan gin, mi tuhsat gin ho hi ahin ja u ahin. Amaho chu chapang chacha bou ahi jeh uva chu kicha a hung jam uva ahin. Chuchu atah ahi ding ham, hilou ding ham vang chu kahe poi, keiho tun vang kache ma thim in, pung 9 ho bep alhan lai na. Hijeh chun eihon itobang itoh diu ham ti hi koima in kisei thei poi. Keiho mun kalhun masanga hi video kahin sem ahi o. Ipi hile, keiho buhse kalel in katahsa dammo thim in, phat sot nung kahin bol thei lou maithei ahin, kigel thei mo hitin. Ipi hile, thu tam sei louvin nache doh u hite o. Let's go guys. Abangin nga kisei be le abangin naloi toh nache, nabol thu ahi, nahin ti jeh uvin. Kabol thu hile nangho nang hin bol thu uvin nang, hilou le hunting hin bol uvo, ken hin ve nange. Hiti ho hi khat le ni chun asei le boi ji poi. Mi tampi in nahin sei ji teng leu chun, ka hi ei dinga anom mo jeh in keiho ngah ding kati tan, ahinla hunting hi tuchan a hi kahin bol jeh hi, khat le ni ei ngailu cheng ho dinga kahin bol jeh ahi in na. Keiho chun thanom tin tuna bol ong kahi dih tapoi, hijeh chun nalunghan uva ivet nom lou uva le tolmang ding, hivang nangho nahung lut uva comment naga bol uva le vang chu kipa um in. Thanop na um in, ipi le le, che tou te o. Lamsao nalai. Nga kisei be le, henten menten thu ahin sei ho hi kathanom jeh in, bad comment ho ahin bol ong le kathanom jeh in. Ahinla ka dinga hi nom mo jeh in na. Hijeh chun kigel thei mo hitin. Laga kunai kahung kipat ahi o. Bul mun chu, tui kiveina mun chu hilai mun ahi tai. Light nong kisuh tapon, battery jong hi alhou tapon. Power bank ho, ka power bank ho ase tah jeh in, tujan hi sot tah kahin bol jou lou ding ahi tai. Ka power bank kahin kisuhset kit jeh chun na. Lai mun lah a kona hi gancha va a che ho chun, husa gin, pen gin ti ho tabang, tuhsat gin ho tabang hi ana ja u ahin. Lai mun ahi in. Tuhin gancha kibolna bang asuh jeng tan na, gancha kibolna. Dop lah bang jeng in. Torchlight hat mo tah dan dan hi veu. Chulai mun hi. Lai mun lah hi. Lai mun a hi masanga, tumasanga chu thu kijah dan hile, git hu le sa ho kijahna mun, lai mun hi. Ken kana jah jeh a chu hilai mun hi kahung visit ahi in. Lai mun a hi nangho hi bul mun hi nadalha pouve, tui kiveina mun hi nadalha pouve nati uva ahile, kilahna na khat nei neipeh uvin lang. Ahinla kei vang nangho cho dinga le, nangho phin lunghang dinga hung kahi poi. Na um u le na um lou u ti hi hetchetna dinga hilai mun hi kahung kalson ahin. Na um mong mong hilai muna hi. Dihtah a kiphotchet theina dinga nanghon nathanei nau neivetsah thei diu ham? Nabol nom nom u nabol thei ahin, ahinla kei vang neitoh khah lou diuva thu kahin peh u ahi. Khut nabeh thei tam ahilouleh hilai muna tuhsat gin amasa a tuhsat gin akijah ahi. Nanghon hi mong mong uve ti hi ahi a, asei u hi tahbeh ahila, nanghon nadalhah lou hile hin sem uvin lang. Guys, hilai mun hi 30 minutes ho ahilouleh 20 minutes ho kahin bol ding ahin. 10 minutes kah a hi aum le umlou chu kihechen ding ahitai na. Adap behseh jeng e guys, lai tui kivei toh ahile ikhut vot pai jeng e, ikhut vot lha pai jeng e o. Thunom vang hi e, phalbi lai jong vang. Camera chu hoi a blur deh duh abang e. Light jong hi ahat mong mong e tai o. Power bank chu toh ithu a le aji um ji in. Najah uve guys. Chulai mun hilou a. Lai mun lah a kona kija ahi guys. Kinon jet na ni ve a tuhsah ahi. Hilai muna chengte nahi mong mong u ham ti hi kahung photchet bou ahin. Hiche kou mun nang sung lah a ngen ngen a bou hi. Jo ang chu tuhsat gin chu kija ahi. Nangho na um mong mong uve ti hi. Hetchetna khat vang chu kahin nei in, lai mun a hi. Ahinla. Na um u le na um lou ve. Hoitah a kahetchet tah a jeh a kakinungle lou ding ahi o. Kaking tave. Lai mun lou ha, guys. Kipan tong. 10 minutes kahin ti ahin, tun 7 minutes bou akai nalai in. Guys, aum hi vang akihe chen mong mong in a. Lai lah a hi ipi um ding ham na. Mihem chi lutna thei la hilou o. Hunting kibol kha talou phat a chun kamo chet chut jeng e, guys. Athip be jeng oi. Hilai mun hi nachenna mong mong ham? Hitabang git hi. Hilai muna gancha ching hon ahin ja u ahin. Hijeh a lai mun hi kahung kalson ahin. Hetthei na ding le photchet thei na dinga bou kahung visit ahin. Nanghon vang neitoh kha thei lou diu ahi o. Ima akimu thei ji poi. Hiche kom vel sung lah a hi nachen u ham ahilou le lai tui kiveina mun tun bol asoh tan. Hilai mun a hi nachen mong mong nalai ham? Athip chet jing e. Kati, kithing jing e, guys. Adap sa wa leng e. Kin tho chu lai la. Kilahna khat vang hai nei uvin. Kati alum doh. Lai mun lang jouse jong hi ahuh pha di dan hi. Hei. Hoilang ham? Kanung lah a kona chung hung kituhsa banga kaja e. Torchlight jong chu dang a dang jing. Thah khat vang hi ka ngaito doh vat lou le. Hiche bomb kikah sung lah a hi cheng uva ham. Lim le mel a na kilah thei u tam? Ahilou le git le gao, hu le sa ho. Na dei dei na in sep thei diu va thu ka in pe u he. Hey, chu, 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 guys. Lai lah chu ahung kichun a bang nge. Mi hung lhai a hung kichun a tabang a chu hung pu chu. Langa chu ipi ham? Langa chu mi lhai tabang kija mama chu nalai sung lai. He. Ima chu la kimudoh ji pon. Ahung dap thim mong mong inte guys. Tuvang chun minute 20 ho kahin bol ding ahin. Ehe. Nasa oi guys. Lai kom sung langa chu. Eh, langa kona kahin sa kit e. Guys, achu e o. Nen nai tau, nen nai tau. Hung tau. Bol tau. Ken vang nangho kamu thei pouvin. Kakom kajet kavei lah a na um diu va kahin tahsan in. Hijeh chun kitoh kha to vang ibol lou diu va thu kahin pe uhe. Ima kimu thei poi guys, toh lhai vang chu. Power bank bei tave tong. Adap tah jeh a alei ham. Lai muna tuhsah gin kija. Laimun lai kichotpoh gin kija. Langa chu mi lhai phei gin kija. Amu he vang. Akiche mong mong e o. Laimun lou khai, guys. Pasal a cheng kija chuna laimun hai. Hilai nang la hi cheng vam, guys. Iham la kahe pon. Hi komun a hi nachen u ham? Na umna mun ham laimun hi? Kei vang nangho phin lunghang dinga hung kahi poi. Nangho chou lunghang dinga jong hung kahi poi. Na kitah lang nau, hetchet nom a laimun hi hung kalsong kahi in. Tui chu kichun pu mama ki, guys. Ale tui sung chu hung kiphul ham la kahe pon. Ale tui sunga um ham, laimun a um cheng ham. Laimun a bou thil kin kaja ahi, guys. Laimun lele a kona. Ache ji la um pon. Pal le chai. Ka dalhah ding o, tho tang ka pal pe di nge a. Bol le chai. He, he, he. Hello. Kati kihum doh le ve. Laimun vang hi mong mong ding ahi, guys. Achenna bulpi dem. Avot kidang e, guys, avot kidang e. Amun hi. Ajat chu mi avot, avot. Ole, hilai mun hi. Ajah dau ham vang kahepoi na. Chu, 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 chu. Ana sao ve, guys. Kum muna vang hi. Aum mong mong ve. Bol tau. Guys, ka kom lang hung kinai lut le kilom e o. Ka nung langa kona hung kinai le kilom e. Na ja thei vai. Mi kihoulim kin toh kija tabang bang kahe. Ale ka lunggel ham. Lai chu ka nai lut chana chu. Hung vot che che ji chu. Hei. Ei, kiha le. I ham la ka hepon. Lai mun hi. Ka nai lut chu. Nei thei ma u ham. Guys, lai muna ka nai lut chu. Ka khup kithing deu. Na tahsan lou le ta. Khup kithing lou. Thing ka kipu ji a. Lai chenna mun ka ga nai lut le. Ei thei ma u ham la ka hepon. Ka ti sa doh leu ve. Guys, minute 20 ka ti hin. Na sa vem. Lai mun lai. Thilung pu he. Ho chu kimai pu banga ka jai. Guys, lai mun hi hin dalha doh tange. Ka ti kihum doh, ka ti anom mo doh jeng lai mun. Ka ga jot lut khu lai mun. Bom sung khoi hin. Nang bo sung khoi hin. Ka khut jong avot lha jing e. Ka lu lang alum vang e. Ka khut lang avot jing e. Ka kile ding ahi tai. Hilai mun hi ka khel lha pon a. Nanghon nei jui thei lou diu va thu kahin pe ahin. Ken nangho ka mu thei poi. Hilai mun hi ka hung kalson na jeh hi nangho chou lunghang dinga hung kalson ka hi poi. Hilai mun na chenna mun sung lah a, nang sung lah a kahin pal lele na langa, na chenna ahi kha a, na thei ma diu ka bol doh ahile, kingaidam tou hitin. Chule ken jong hilai mun hi kahin dalha ding ahi tai. Ka dalha nung le vang na in jui thei lou diu va Jesu Christa mina thu kahin peu e. Ka kile tai. Guys, minute 20. Minute 20 kati hin. Tun minute 20 jong aval tai. Akile ding ahi tai. Kha kile na ding gamla amun hi gamla mo mo ahi no. Gari set to hile. Gari kakipui thei poi. Gari chu ichan ham lut vang lut na hi nai. Hai le la. Gari phat lou jeh ahi. Kakile ding ahi tai. Kache. Nen jui thei lou tu he. Kache, kache. Ei hung jui a nu mong le, kinung le uvin. Kinung le un, kinung le un. Ei hung jui a nu mong le, kinung le uvin o. Kanung ju um kijui ta banga kahe. Nei hung kijui thei lou du chu. Na tahsan ji lou jeh uva. Lampi phabep chan lim kang lai in guys. Ai lou le. Kei jong video hin stop tang kati o.